Koš vidit mrtvog bijelca. Nino. Ja sam iz Kukuk Klana. Ti obitelj iz Kukuk Klana, Ti si iz Kukuk Klana, Karlo. Ti obitelj Kukuk. Karlo i Galić, fighters. Čekaj, da ja dođu sve. Au, šupak. O, derete jebote. Evo do toga se ne možeš obraniti. Možeš? Ne možeš. Nije uvijek pri kraju izgubiti, ne možeš da uvijek nekako očiš. Kako se predvidio starima. I ti isto. Kukuk Klanovac. In the name of all nigga, You are dead! Ja, da mi ja to ću sad. Kaj snimaš jebote? Snimaš Karlo gubi. Umr si u ime crnaca. Večko. Ime crnaca. Ime svih nigera. Osuđujem te Na noge. dupe. Na nogu dupe. Snimaj ovo. Karlo, Ne nešto možeš se se voli. toga obraniti. Pa, spošta razgo. Čekaj da ga upatim ritam. Nigeru. Nije mi super napade. Pukla glava neko. Vidi koliko mi je falo. Da, vidio sam. Sad si mi ja Rineka 2 puta sjebo. Na istu energiju. Na polica ide na kraju. Tako treba. Kak se nije nema trzo dok igra ovo igricu, to se treba vidjeti kad smo snimali, se sjećaš? Ne. Kad se stavi malo, kad onak igraš igricu i onda to napad Nema pojma. se sjećaš? A ono, da. Baš smo tu igricu igrali, ja s njime. Budalo Magma Karca ne igra sam. Sa kojim si to napravio sad? Nije to bilo Magma Kart, sjećaš bi se. Nisam ja ni vidio na tu igricu. Bilo još, Lerana ti s kamerom snima, ti s kameru dobio. Više nisi kojim sam da ti kažeš jesam. Mislio sam pun. Kao da ti se puni život kada mene udara. Da. Puni mi se jedino samo pouzdanje. Jebem ti. Baš kad sam se opustio, ne? Is that all you got, bitch? Jebem ti svima i pleme, e. Sklad su zakon, Nigeri dolje. Sad ću se vidjet, čekaj.
Daj meni, ajde sad. Da se opusti. Daj meni, ne Karo snima pa da vidimo ko će pobijediti. Aj, čuš ti? Čekaj. Niga. Fight!